Ni le ka lembe lerintshwa ndza mi perisa hinkwerhu. A hi langutiseni maxelo eka madyambu ya siku ra namuntlha. Loko hi langutisa le vupeladyambu ku ta va ku ri na nkungwa lowu nga ta wu ri kona. Hi kombela vanhu hinkwavo va swi tekela enhlokweni kambe ku ri na moya lowu nga ta wu karhi wu hunga kwala ka 35 wa tikhilomitara hi awara. Kambe loko hi langutisa xikarhi ka tiko mpfula yi karhi yi ya mahlweni yi ri mpimo wa 31 percent yi xaxamele ku yisa le rihlangutini ra le evuxeni. Hi kombela vanhu hinkwavo mi tilemukisa endhawini teto. Kambe loko hi langutisa siku ra mundzuku mpfula yi karhi yi angarhela erihlangutini ra le dzongeni wa tiko xikan'we na nkungwa lowu nga ta wu ri kona. Hi kombela vanhu hinkwavo mi tihlayisa xikan'wekan'we ni mixo. Hi kombela vanhu hinkwavo mi swi tekela enhlokweni. Kambe loko hi langutisa le dzongeni nakona ku ri na mpilo mpfula yi ri na mpimo 31 percent leyi a ri hlanguteni ra vupeladyambu ku ri na nkungwa. Hi kombela vanhu hinkwavo mi tilemukisa endhawini teto. Kambe loko hi langutisa siku ra mundzuku ku ta ku ri na ritshwa leri nga ta ri kona loko hi langutisa le vupeladyambu bya tiko. Hi kombela vanhu hinkwavo mi tihlayisa. Kambe loko hi langutisa xikan'wekan'we ku ri na moya lowu nga ta wu karhi wu hisa swinene. Hi kombela vanhu hinkwavo va tihlayise endhawini teto. Kambe loko hi langutisa maxelo ku ya hi swifundza, hi sungula hi fundza ya Gauteng, ku ta ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza xa hinkwaxo. Vereeniging yi karhi yi kufumela eka 31 wa degree, Johannesburg 30, loko hi fika Pitori na yona yi ri ka 32 wa ti-degree. A hi fikeni a Limpopo ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza xa, kambe Lephaya le karhi ku hisa eka 34 wa degree, Thabazimbi 34 wa degree, loko hi langutisa Polokwane yi ri ka 30, Thohoyandou 33, loko hi fika Giyani ka Mavalani yi ri ka 33 wa ti-degree. A hi fikeni kona a Mpumalanga hi tsundzuka leswaku ku ta ka ri ku hisa, Skukuza yi ri ka 34 wa degree, Lydenburg 30, loko hi fika Middelburg yi ri ka 30 wa degree, ku ri na dyambu ehenhleni ka xifundza lexiyani hinkwaxo. Kambe loko hi nghena KwaZulu-Natal hi tsundzuka leswaku ku ta ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza xa karhi ku kufumela, Ladysmith yi ri ka 32 wa degree, Durban 24, loko hi fika Port Shepstone yi ri ka 29 wa ti-degree. A Eastern Cape ku ri na dyambu ehenhleni ka xifundza xa karhi ku hisa, Somerset East yi ri ka 35 wa degree, Willowmore 38, Malitswai 33, le Nhlanguteni East London yi ri ka 29 wa ti-degree. Loko hi fika Western Cape ku karhi ku hisa, Beaufort West yi ri ka 38 wa degree, Oudtshoorn 37, Mossel Bay 24, kambe loko hi fika Cape Town na yona yi ri ka 24 wa ti-degree. Loko hi fika kona Northern Cape na kona karhi ku hisa ehenhleni ka xifundza xa Kimberley yi ri ka 35 wa degree, Sutherland yi ri ka 30, Upington yi karhi hisa swinene eka 40 wa ti-degree. EFree State na kona karhi ku kufumela, Bloemfontein yi ri ka 34 wa degree ku hisa swinene, Bothaville 33, Sasolburg na yona yi ri ka 32 wa ti-degree. Loko hi fika North West na kona karhi ku hisa, Rustenburg yi ri ka 34 wa degree, Mahikeng yi ri ka 35, kambe loko hi langutisa Tosca yi ri ka 35 wa ti-degree. Kavula hungu ra mina ri helela kwalano, a ku ri maxelo, hlayisekani.